Hello, beautiful people. Welcome back again to my channel. Hope you are doing well. I'm back again with another video with the title, you know what you're about to watch. But if you're new to this channel, please do hit that red subscribe button down there and turn on your bell notification so you'll be notified anytime I post a video. You can come and check it out. Yes, today video we go talk about na this MC Galaxy issue. That is, the issue don come again. Somebody send me one message say, "Why you dey shake body if you dey talk?" That is, I don't just know what people, wetin you want make I do? That is, man just say like this dey talk. Like, me, I no fit now. I need to dey shake body. I be human being, no, you know, no be statue. So I need to dey shake body. Ehen. So now this particular issue wey I wan talk about, I don do video about this issue before, and I blame Etinosa well well because na she decide to use her body like that. That's why I blame Etinosa well well for that video wey I do. In fact, the video wey I do about this issue na Etinosa na be my problem. MC Galaxy get fault. I know say MC Galaxy no get fault for the video that time, but Etinosa na really be my problem. That is the girls, because na two girls, and most people sef come dey mistake the girl wey collect 50,000 for the live video to Etinosa. Etinosa do the thing for free because she wan do am for free. So yes, but wetin bring me come here be say MC Galaxy now so come do another video. Most of una go don see this video wey MC Galaxy come come, he say make he just talk the truth, like make he clear the air, say the video wey he with Etinosa do, their two plan am. Make I just play the video, make una hear from the horse's mouth. Stay with me. I think I need to say the whole truth about this live video thing once and for all. The live video thing, we planned it. Me and Etinosa actually planned that stuff, you know, but I was not happy the way the whole thing turned out to be on me alone and all that, you know. But we planned it, but we no plan say she go come over naked like that. She overdid it when she came on live video. Funny enough, the first time I've ever done a live video was on Etinosa's live. Etinosa was doing her own live video. If person do good now, e go turn bad person for this Nigeria. See this poor MC Galaxy now wey don help the life of this our fellow. No dey lie say you no plan that thing, 'cause Yes, I just add small of wetin JB Blush talk. The way people dey see this issue, like say MC Galaxy help Etinosa life, and MC Galaxy wey come out come dey say wey their two plan am, so na only him one dey come dey take the heat. Like, no be only MC Galaxy take the heat for that their video if their two really plan am. No be only MC Galaxy. This one na my own opinion. Hit me if you wan hit me, but me, I no go come see white make I come dey call am black. No be for this channel. If you dey find channel wey go dey do all those kind thing, then definitely you no go look far. You go see another person channel. Yes, this particular channel. So this na my own opinion. This thing so, and dem no attack only MC Galaxy. In fact, these days sef, MC Galaxy sef fit post video freely or talk about anybody freely. Not Etinosa. They attack Etinosa gwo gwo for that video, and up till now, if Etinosa wan open mouth sef for any issue, dem go dig that one come out. Anytime wey Etinosa wan talk, that is, Etinosa no fit talk freely, dem go just dig that one come out. Dem no attack only MC Galaxy. In fact, many people no even attack MC Galaxy because na Etinosa body na im dey for everywhere. So na Etinosa na im dey attack. So I no know why MC Galaxy dey feel say he do the video, dem come dey attack am. And for all these months, I no know why MC Galaxy no show up. That is, that time wey the thing take fresh, why MC Galaxy no show up? Even Etinosa sef do interview, he talk about if say MC Galaxy bin cut the cord, things for still better small, but as he no cut am, she take full responsibility of her own action. Why MC Galaxy dey come out now? I no attack MC Galaxy for my videos when I do about this issue. I no talk about MC Galaxy much, only Etinosa. But for this video so, I no dey support Etinosa, but truth be told, MC Galaxy now so dey look like bad person. In fact, e dey do this thing to get attention. Why? Because e don see say na after that video, After e live video, me, I no be know Etinosa before, really. I no know Etinosa before. Na after all these things so, na Etinosa come popular. She popular the wrong way, wey everybody dey even dey talk am say, why e be like say na bad thing na im dey trend for Nigeria. Na because of this yeye video wey Etinosa do so, na im she come take popular. And now so, MC Galaxy don dey see say im wey help Etinosa do the video now so, Etinosa don come popular pass am. Etinosa don come dey get many many opportunities pass am. And him himself now so, na him with Etinosa plan the thing, or na him help Etinosa do the video. Now Etinosa now so, the video dey help Etinosa more than him. This na the only reason why MC Galaxy go dey come out now. If not, why e no talk am since say, see o, why e no come out and say, ah, we plan the issue o, this thing wey Etinosa do so, we plan am, so make una no dey attack only me, or make una no dey attack only the girl. This thing so na plan work. Etinosa no really do am because say she wan just do am, we just wan do am as entertainment. Why MC Galaxy no come at that time come talk? Wey dem dey attack Etinosa all the way since, MC Galaxy just pinch one side. Why e dey come out now dey come talk? Na because say that live video now so don dey favour Etinosa. And him himself now wey their two plan am together, according to am, him wey do the live video now so, the thing sef no dey give am anything, but all the work, everything, everything, all the popularity, na Etinosa na the thing dey come meet. That's why MC Galaxy dey bring this thing out. And if he and Etinosa use it to take get problem for social media, I no dey blame Etinosa. If e dey come out now, that is, if e dey come out now, dey come say dem dey attack only him. Dem no dey attack. That is, this thing wey MC Galaxy dey talk sef, no be am at all. This one na pure lie. Most of the things wey dem dey talk about Etinosa, if I wan begin bring video out, make I begin dey play them, even YouTube sef go give me warning. Because if dem wan talk to Etinosa, how her body take dey outside, if dem wan describe am, if dem wan talk to Etinosa, dem dey reduce am to nothing because of that video. So why MC Galaxy feel say dem dey talk to am? Na e body na actually dey public. Why e feel say dem dey attack am? E name so dem no dey hear am again now. So maybe na this issue now so, that is, e wan get social media attention. Na attention na MC Galaxy dey find. And this thing, e no make any sense. E no make any sense. Okay, now for instance now, say okay, you help her life. This video now so, you use am take help her life. Then she come dey get all this thing. When you come come out now, come dey say this one na plan work. Wetin you want make dem do? Like, wetin be the use for this video wey you do? This na my question. Wetin be the use? You want say if dem dey give her attention because of this video, you wan close that part? That is, make dem stop to dey give her attention because this thing na plan work. She no deserve attention from that video. Na wetin you want make e come out? That is, na wetin be your point? Wetin be your point? That is, wetin be the reason why you do this video? You no want make dem dey give her any attention again because of that video, because una plan am? Or make dem leave her now so, make dem dey give you attention because na you help am? That is, na you help am grow, na you make am, na you help am popular. Wetin be the reason why you dey talk the truth now? Make I just talk everything wey happen, like, make I just talk the truth. Why you wait for all these weeks wey this issue don dey ground? Since people don forget Etinosa issue. If say matter no dey come out, Etinosa dey go dey put mouth, dey try to wan dey shame girls when e be like say her own dey her body. People sef for don even forget Etinosa issue since. Why you dey bring am now? Why you no defend yourself the time when e be like say the matter still hot? Why you no defend yourself? Why you no tell people say una plan am o, make dem no attack you, or make dem no attack Etinosa? This one na plan work. No be say Etinosa mean to do that thing, then una just do am for show. Why you no defend yourself? Why you dey bring am dey come out wey things don dey die? If you and Etinosa get problem, that is, I know where I dey blame the girl. No be say Etinosa, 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 be say Etinosa go just be bad person. That is, she go just bad everywhere. You know, that is, e no dey possible like that. Somebody dey bad, yes, e dey bad. Even the baddest person ever, e dey get that one or two people wey he or she go dey nice to. E no dey, person no dey fit dey bad dey finish. And no matter how this Etinosa be, say e do this, e do that, Etinosa no fit be bad person finish. This thing wey MC Galaxy dey bring out now so, if Etinosa talk, because Etinosa na person wey on her own she no sabi talk. Maybe na person wey e be like say e go dey vex a lot, that is, she go be hot tempered type. If Etinosa wan begin dey blast MC Galaxy now, so come dey insult her now, so I know say people go dey insult Etinosa based on, ah, you wey e be like say this, based on one or two. People don get wetin word, people don get word to tell Etinosa, so anybody can talk to her. But if una check this matter well well, MC Galaxy for forever remain silent since e no talk that time wey dem take, that time wey everybody take dey the blasting mood. If for your talk am, that is, clear the air, defend yourself, anything wey you get, talk. People dey post video since, dey talk, talk, talk. You cack, you pinch. This thing wey Etinosa do now, so e come be like say people come dey like am. In fact, comedy things, e come be like say na now people come know Etinosa. On top all her bad habit, on top all her everything wey be like say she be, people still dey like her. That is, she still come dey get people wey e be like say dem dey follow am for that person wey she be. Now she don dey popular, na now na you believe say you go come bring one or two come out. Why you dey bring that one or two? Why? Make dem stop to dey follow am, come dey follow you because na you help her life? Or make she come thank you say you no fit cut that live video that time wey you suppose cut am? Her body, all her body now so come dey for internet thanks to you. That is, thanks to you, you help her life, you promote her body everywhere. So make she come meet you now, come thank you for that help wey you help am. Wetin be the issue here? Why MC Galaxy do this video? This na my own question. E no necessary. Anything wey happen that time, since you no talk am that time, so everybody don forget you, you move on. The girl sef don move on. She don dey try to, you know, clean slate. She don dey try to work her own brand and everything. Abi na music, abi na comedy, she don dey try to do her own business, everything afresh. She don dey try to move her life again. You come dey come out again with this kind issue wey e be like say you know say the issue no clean. Na to dey pull her down like say na person wey e be like everybody dey make mistake. No be say me I dey cover for Etinosa or Etinosa na one kind my special friend or special sister. She no know me. Yes, no be say I dey cover for am, but truth be told, everybody dey make mistake. No be say for the fact say dem dey know some kind people own, dem no dey know some kind people own, e no mean say all of us no get for body. Yes, now so she don make the mistake, she don dey try to clean herself and do things normally, like do things legit. Everybody suppose leave this girl, make she at least get good life for herself. She's entitled to small happiness or small good life for this social media platform wey e be like say she don cast. Make MC Galaxy forget the issue wey e be like say don happen, because you dey wan call her out, una two go come dey begin dey clash again. E no make sense. And besides, una two na friend before. Make una just sweep everything wey don happen pass. The thing sef don even pass, e don tey, under the carpet, and everybody move on. You dey do your own things that side, she dey do her own things that side. She no worry you, you no worry her. All these slay mamas, all of us sef, all of us wey dey talk about Etinosa, e no mean say if Etinosa see that one thing wey e be like say e go make am happy, she no dey entitled to am because say na she terrible pass. Like, she dey entitled to some happiness for the job wey she don find, the small one hustling wey she dey do, or if say na bad or good, this particular live, MC Galaxy live video don actually make her popular. Then make she run with that popularity wey don already reach her hand, because na bad situation before, but God actually turn the situation around to come dey favour her. Na bad situation, but e come dey favour her last last, because I know say even if na me dey Etinosa shoe that period wey that thing take start, like that period wey that thing take start, the thing go really wound me, you know. Etinosa, for the fact say na Etinosa, Etinosa, e no mean say no be human being. When you dey pass through internet, dey see people wey e be like say dem go come dey talk about that thing, e go must dey pain you. Ordinary video wey I go drop here, wey I go come see some kind comment, the thing go pain me, not to talk of this thing. E go must pain her that time wey the thing take happen. She must cry put, e must pain her, she must shame put, like say why she do am. But since God come take turn am like this, say the thing come dey favour am, she come, that is, e come dey favour am, e come be like say people know am more like this. So leave this one for am, like MC Galaxy, leave this one for am and find your own. That is, do your own thing, make she do her own thing. Leave this one for am. This video so no make sense because I no know the reason why you do the video. Wetin you dey hope to achieve? If you wan sabotage the whole thing for her hand, that's why you do the video. That is, I no know wetin you dey hope to achieve when you do this video. You for don talk am since. As you no talk am since, you for just leave the matter, make the matter die down like that. Even though you and Etinosa no come be friends again, you for just let am die down like that. So yes, I will wrap up my video. Blast this video if you want blast this video. You drop your comment down below what you think. Leave me a thumbs up or thumbs down if you don't like this video. I will see you in my next video. If you are new to this channel and you like this channel, don't forget to hit that red subscribe button and hit the bell so you'll be notified anytime I post a video. You can come and check it out. But for now, I'm out. See ya. Bye.